Cakacaka ni veisemati tiko mai ena bogi vinaka edaidai na nomuni sala ni kakaburaki vua na Viti FM 92.2 na FM. Au sa vakabula tu yani vei kemuni taucoko sara na wekada ni sarasara live tale tiko ga mai. Vaka kina vei kemuni na luve i Viti, ka ni dau veisemati tiko mai vanua tani, sa buli mai ena live stream. Eda na namaka tale tiko ga na vuku ni sere vou, dua na gauna lekaleka mai oqo, dua tale na bogi eda na rogoca tale tiko yani kina na sere, sere vou cava eda sa na baci rogoca tiko ena kena italanoa. Ena bogi vinaka edaidai na veitokoni vinaka nei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni taucoko sara tale ga na wekada, ka ni sa bula mai na yasayasa vaka-Ra, vei kemuni tale ga na wekada ni sa bula tale tu ga mai na noda veiyaturanui kece sara ena noda vanua, ni sa bula vinaka, sa vakabula kece tu ga yani vei kemuni, vakanuinui vinaka ena bogi vinaka edaidai. Au nuitaka ni na dua na itosotoso vinaka tale tu ga na loma ni macawa oqo. Eda sa cava tale tu ga mai na siga Lotulevu, na ika-18 ni siga ni vula oqo o Epereli, 2024. New music, new music. Brand new music right now. Viti FM, Serevou. E kauta yani vei kemuni o Josky's Brew with Ginger. Spice it up. Ia sa dina sara, vakabula tale vei kemuni taucoko sara tale ga na wekada ni sema voli tale tiko ga mai ena bogi vinaka edaidai, na unu iwase ni gauna oqo na bogi kei iko, totoka vou tale tu ga ena vuku ni itavi eso ka ni na veiqaravi toka kina mai yasana oqo. Au sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni na wekada ni veisemati tale tiko ga mai qori ena vuku ni sarasara live ena neitou Viti FM Facebook page, ni sa bula vinaka. Vaka kina ena vuku ni kena dau nanamaki tiko na noda sere vou mai na veisiga Moniti ki na siga Vakaraubuka. Nikua dua tale na noda sere vou, vakabauta ni rei sa qai release tiko tale tiko ga na sere qo na loma ni tolu na siga sa oti. Ka da na rogoca mada yani se sere vou cava eda sa na vakarau raica toka ena yakavi vinaka edaidai. Ena veitokoni vinaka ni Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Vei kemuni na sarasara live toka mai, sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni, totoka vakaoti ena vuku ni veitavi eso ka ni na veiqaravi toka kina mai yasana oqori, vaka kina vei na veivuvale yadua, ka sega tale ga ni guilecavi kina vei kemuni na wekada ka ni sa bula mai vanua tani, sa bula mai ena live stream ena kena saravi tu na noda sere vou mai na veimacawa taucoko sara mai na veisiga Moniti ka cava na siga Vakaraubuka. Ia ena vuku ni noda sere vou ka da na rogoca tiko ena bogi vinaka edaidai. Na yaca ni sere oqo sai koya na Ravouvou ni Kalabo. Ka na matasere ka ratou me lagata na, ka lagata na sere oqo, sai koya na cauravou o Suliasi Uluilakeba, mai na matasere na The West Fiji. Ka yaca tiko ni sere oqo na Ravouvou ni Kalabo. Eda na rogoca mada yani na me baleta na italanoa ni sere vou oqo. Na sere oqo e baleta tiko e dua na cauravou ni Kalabo, Naitasiri, na yacana o Kelemedi Naidiri, ka dau kacivi tu na yaca na Tukana. Na cauravou oqo e rua na luvena, ka dau sotava tale tu ga o koya na dredre ni bula ni nona vakawati mai liu. O koya a vakawati tale ga mai liu, ka rua tale ga kina na luvena. Ka mai yaco tale ga na gauna me qai mai sotava o koya e dua na gone yalewa ni Namotomoto, Nadi. Na yaca ni marama oqo o Mereia Bula Tokalau. Na marama ni yasayasa vaka-Ra, ni marama ni Namotomoto, Nadi. E rua tale tiko ga na luvena na marama oqo ka vakawati tale tiko ga mai liu. Ka yaco na gauna rau mai sota ena dua na soli a caka. Ka rau sa mai veikilai ka toso sara tale tiko ga na nodrau veivosaki tiko mai na lewe rua oqo. Sa qai waraki gone tagane tu na marama ni Namotomoto, Nadi oqo, marama ni yasayasa vaka-Ra, ka rau sa mai veitokani vinaka sara. Me vaka ni da sa rogoca tiko mai ni nodrau dui sotava mai na dredre ni nodrau dui vuvale vakawati mai liu, ni bera ni rau a qai mai sota oqo ena soli, ka dua na soli ka mai a vakayacori, rau mani veikilai sara ka toso sara tiko na nodrau veivosaki tiko mai. Sa qai waraki gone tagane tu na marama ni Namotomoto, Nadi oqo me rauta ni dua na vula me vakaio kina o cauravou. E vakaio o cauravou ena vuku ni veiwekani se na nodrau veisemati rau sa mai bucina tiko rau na rua oqo. Ka rau sa mai veitokani vinaka sara. Ia rau sota tiko ena loma ni yabaki na 2019, ka qai vola vei nona daulomani na marama ni Namotomoto Nadi qo ki vua na cauravou ni Kalabu qo na sere qo, ka vakatokai tiko kina na Ravouvou ni Kalabu ka Dau Mareqeta. Ia, qo e me baleta tiko na veidraki ni bula, drakidrakiti ni bula, rau a sota kaya mai na vuku ni nodrau bula vakavuvale se nodrau bula vakawati mai liu, ni bera ni rau qai mai veirai tale tiko rau veivosaki. E bucini sara kina e dua na vuvale vou vinaka sara me yacova tiko mai qo. Ia na sere qo sa qai bulia na marama ni yasayasa vaka-Ra qo, marama ni Namotomoto Nadi, na kena idivi wale tale tiko ga kei na nona dau mareqeta koya na nona dau lomani, se koya na cauravou ni Kalabu qo ka vakatokai tiko kina na Ravouvou ni Kalabu. Eda sa da na vakarorogo tale yani na sere qo, na yaca ni sere Ravouvou ni Kalabu ka lagata na matasere The West Fiji, se koya na veiliutaki vinaka nei Suliasi Uluilakeba. E sa koto qori vei kemuni na turaga kei na marama ka ni veisamai tiko mai ena bogi vinaka edaidai ena vuku ni noda sarasara live tiko noda sere vou. Ena veitokoni vinaka ni Bounty Taste the Spirit of Fiji. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni taucoko sara ka vaka kina ena vuku ni sere ka da rogoca rawa tiko ena bogi vinaka edaidai, dua tale ga na noda sere vou mai vei The West Fiji. Ka mai lagata na sere qo Suliasi Uluilakeba. Vinaka vakalevu turaga tau ena vuku ni sere ka o ni a vakarautaka vakabibi na kena italanoa. Totoka vakaoti ena vuku ni talanoa me baleta tiko na ravouvou ni kalabu ka da rogoca rawa tiko ena bogi vinaka edaidai. So bula tale vei Isireli Naisau, bula vinaka. Vaka kina vei Julie Solomone, bula maleka nei. Ka vaka kina vei Peni Tukuca, bula vinaka naita. Totoka vakaoti ena vuku ni sema voli mai. Kaminieli Seri Rokotui, bula vinaka vei kemudou na luveiviti ka dou a veisemati tiko mai qori e yaga New South Wales, Australia. Takayawa Vula Kauvaki, ni sa bula vinaka. Vaka kina vei Buna Wati, bula vinaka. Kalaveti Roko, dou sa bula vinaka. Vei Navutua ga, Navula, Navutua, bula re. Kilai ni Daumo, dou sa bula vinaka na itokani. Navuca kece, ni bula vinaka. Vei kemudou kece sara na lewe ni vuvale dou veisemati tiko qori mai Naimalavau ena Kelo. Vahuni Bolatagane, cola vina. Vaka kina vei Vilami Komo, bula vinaka naita. Ka sega tale ni guilecavi kina vei Joe Lutu Navanua Naimila, bula sia. Tamaiti Nairoko, bula vinaka. Vaka kina vei Jatos. Kerea tale tiko ga na vuku ni veinanumi tiko vei ira na soso yaqona tiko i Kavutino i Saweni. Lautoka, vaka kina vei veinanumi tiko yani vei kemuni o Tosman, ka ratou veisemati sara tiko mai Sweden. Sa dina Sweden vibes. Vaka kina vei Sara Saini Niukaria, dou sa bula vinaka vei kemudou na itokani, dou a veisemati voli mai qori. Saru Bank Road e Lautoka. Ka sega tale ni guilecavi kina ki vei Aunty Julie Solomoni, Josh Buakula. Dou sa bula vinaka na lewe ni vuvale ka dou veisemati tiko mai qori mai Sakoca. Au bibi ga vei vale Marika, vaka kina vei Ama, vei na marama, vaka kina vei Neilo. Kei kemudou kece tale ga na gone dou veisemati tiko mai qori Sakoca. Dou sa bula vinaka, sa vakanuinui vinaka kece tale tu ga yani vei kemudou, loloma levu sa vaya yani vei Ratu Lewe ni Salusalu, vakabula tale tiko ga ki Natabua, vakabibi ga vei iratou na referee kei na iliuliu, kei na iliuliu vei James Bolabiu, Nashrik Nasir, sarasara tiko mai Malaysia, na itokani, Nashrik Nasir, bula vinaka, vaka kina vei Ioane Laiasi Babitu, bula vinaka. Ka sega tale ga ni guilecavi kina vei Eta, dou sa bula vinaka na itokani, Aisake Waitana, vinaka vakalevu ena vuku ni nomudou sema voli mai, totoka vou tale tu ga ena vuku ni noda veisemati tale tu ga. Bula vinaka nikua, vacabe na siga Roko, veinanumi tale tu ga vei iratou mai Narau, vinaka vakalevu Lela, Bualele. Ka sega tale ga ni guilecavi kina vei Tavuna kei Jerry, John Delai, dou sa bula vinaka mai Serene. Ka vaka kina vei Kaitani Isoa, ni sa bula vinaka, vei Walu a Gauna Vou, veinanumi tale tiko ga mai vei iratou na itokani ka ratou sema voli mai Kuwait. Vinaka vakalevu a Gauna Vou, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni qaravi tavi mai Kuwait. Vei Ledua Coqa, bula, bula vinaka. Ka ratou veinanumi tiko mai o Nita Nena, qo ga mai Viwa Tailevu, dou sa bula vinaka mai Viwa Tailevu, Vahun Bolatagane, dou sa bula vinaka na vakarorogo sara tiko mai qori mai Papiloni. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga ena vuku ni qaravi tavi mai sa qori. Isei Kawadre, bula vinaka vei kemudou mai Saru Tawatawa Lautoka, ka sega tale ni guilecavi kina vei Sera Nawa. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara. Nuitaka ni na dua tale ga na macawa vinaka ni qaravi tavi vei kemuni. Rawa ni na veisemati tiko mai ena bogi vinaka edaidai ena neitou sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Rawa ni na vakota tale tiko ga mai vei au ena Viti FM Facebook page Messenger na nomuni veinanumi. Au na marautaka sara ga ni na veibuluqati yani vei kemuni ena vuku ni veinanumi kei na sere totoka, kamica qai kaci tu ga. Mo ni sa mai kakaburaki na Viti FM. Vei Veta Saqasere, bula vinaka. Nanamaka tale tiko mai ena vuku ni noda sere vou ena siga ni mataka, ena gauna vata ga qo, sivi na 8:35 na miniti. Mo ni toka donu veiqaravi, Lela Rokucula.